Делан Элчано аьлла, Делера салават-салам хуьлда цунна: баккъалла а АллахӀан 99 цӀе ю, 100 ю уьш цхьаъ йоцург. Уьш дагахь Ӏамийнарг ялсамане гӀур ву. АллахӀ. Дерриге а халкъ Шега хьашт долуш, Шех тера цхьа а хӀума а доцуш, бакъонца Шена Ӏибадат дан Ша цхьаъ бен хуьлийла а доцуш волчу Делан долахь йолу цӀе ю и. Ар-Рахьман. Шен къинхетам дукха болуш верг. Ар-Рахьим. Шен дукха болу къинхетам бусулбанашна тӀехь даим лаьттар болуш верг. Ал-Малик. Дерриге а паччахьалла Шегахь долуш верг. Ал-Къуддус. Кхачам бацарех цӀена верг. Ас-Салам. Кхоччуш маршо Шегахь ерг. Ал-Муъмин. Шен элчанаш цаьрга муӀжизаташ даларца уьш бакъбинарг. Ал-Мухаймин. Шен халкъ лардеш, цунна тӀехь Ӏуналла деш верг. Ал-Ӏазиз. Шен лаам цхьаьнга а цкъа а бохалур боцуш, ницкъ чӀогӀа болуш верг. Ал-Джаббар. Шена луург кхочушдан ницкъ боккха болуш верг. Ал-Мутакаббир. Сийлахь воккха хиларан сипат шегахь бен доцуш, куралла ян йиш ерг. Ал-Халикъ. Массо а хӀума кхуллуш верг. Ал-Бариъ. Шена цхьа а масал оьшуш воцуш, хӀумма а доцучохь ца хилларг дӀахуьлуьйтуш верг. Ал-Мусаввир. Шена луучу сибатехь хӀума кхуллуш верг. Ал-ГӀаффар. Гечдар дукха долуш верг. Ал-Къаххар. Массо а хӀуманал тоьлларг, массо а хӀума шен ницкъан кӀелахь хилийтина верг. Ал-Ваххаб. Шен лаьшна ниӀматаш латтош верг. Ар-Раззакъ. Ша мел кхоьллинчу хӀуманна рицкъ латтош верг. Ал-Фаттахь. Шен лаьшна дикаллин, шортонан неӀарш схьайоьллуш верг. Ал-Ӏалим. Цхьа хӀума шена къайлаха доцуш, массо а хӀума хууш верг. Ал-Къабид. Шен лех шена луучунна шен рицкъ гатдеш верг. Ал-Басит. Шен лех шена луучун рицкъонца шорто еш верг. Ал-Хьафиз. Шена муьтӀахь боцу лай сийсазбарца охьатаӀош верг. Ар-Рафиъ. Шех тешаш болу лай айбеш лакхабохуш верг. Ал-МуӀиззу. Шен лех шена луург сийлахь веш верг. Ал-Музиллу. Шен лех шена луург сийсазвеш верг. Ас-СамиӀ. Массо а хӀума хезаш верг. Ал-Басир. Массо а хӀума гуш верг. Ал-Хьакам. Шен лаьшна юкъахь нийсонца кхел еш верг. Ал-Ӏадл. Кхоччуш нийсо еш верг. Ал-Латиф. Ша кӀеда, мерза хиларца шен лаьшна диканаш деш верг. Ал-Хабир. Шен лех церан гучохь дерг а, къайлахь дерг а хууш верг. Ал-Хьалим. Шен лаьшна таӀзар дан сих ца луш, кӀеда-мерза верг. Ал-Ӏазим. Шен сийлаллин, воккхаллин даржана чаккхе йоцург. Ал-ГӀафур. Лайн къиношна гечдеш верг. Аш-Шакур. КӀеззиг Ӏамална дуьхьал йоккха ял яларца бекхам беш верг. Ал-Ӏалийю. Шен халкъана тӀехь иза шен муьтӀахь дарца лекха верг. Ал-Кабир. Ша хьахор а, ницкъ, паччахьалла доллучу хӀуманал доккха дерг. Ал-Хьафиз. Шен лайх ларбеш верг. Ал-Мукъит. ХӀоранга а шен ницкъ дӀакхачош верг. Ал-Хьасиб. Шен халкъах хӀоранца а цо йинчу Ӏамалшна хьесап деш верг. Ал-Джалил. Сийлахь воккха верг. Ал-Карим. Шен дукха диканаш дарехь комаьрша верг. Ар-Ракъиб. Шех цхьа а хӀума къайлаха ца долуш, тергам беш верг. Ал-Муджиб. Шега доӀа динчунна жоп луш верг. Ал-ВасиӀ. Шен комаьршонца ниӀматашца шорто еш верг. Ал-Хьаким. Ша мел деш долу хӀума нийса а, говза а долуш верг. Ал-Вадуд. Шен лаьшна дика дан лууш, уьш дукха безаш верг. Ал-Маджид. дерриге а сийлаллин сипаташ Шегахь долуш верг. Ал-БаӀис. Халкъ деллачул тӀаьхьа дендийр долуш верг. Аш-ШахӀид. Массо а хӀуманна тӀехь теш верг. Ал-Хьакъ. Ша волуш хилар цхьа а шеко йоцуш цецдерг. Ал-Вакил. Берриге а болх Шена тӀебилла хьакъ верг. Ал-Къавийю. Буьззинчу ницкъан долахь болу нуьцкъала верг. Ал-Матин. ГӀийлалла шех ца кхуьуш чӀогӀа ницкъ болуш верг. Ал-Валийю. Шех тешаш берш ларбеш, царна гӀо деш, церан дола дийриг. Ал-Хьамид. Массо а хьолехь, массо а хастам Ша хьакъ верг. Ал-Мухьси. Лаьттанашкахь а, стигланашкахь а долу хӀума дерриге а билггал хууш волуш, цунна само еш верг. Ал-Мубдиъ. Шех таро еш хӀумма а доцуш, долу хӀума хӀумма а доцучуьра схьакхуллуш верг. Ал-МуӀид. Деллачул тӀаьхьа халкъ дендарца духадерзон верг. Ал-Мухьйи. Массо а хӀума дендеш царна дахар далар Шегахь бен доцург. Ал-Мумит. Массо а хӀума кхалхош, церан синош дӀаоьцуш верг. Ал-Хьайю. Шен дахаран чаккхе йоцуш, Ша даиманна а дийна верг. Ал-Къайюм. Шен халкъан белхашна даиманна а тӀехӀоьттина верг. Ал-Важид. Цхьана а хӀумане хьашт воцуш, Ша хьал долуш верг. Ал-Мажид. Сийлахь верг, Шен лаьшна Ша хесто хьакъ верг. Ал-Вахьид. Шен Ӏибадатан хьакъ волуш Ша цхьаъ бен воцуш волу Дела. Ас-Самад. Массо а хӀума Шега хьашт долуш, Ша цхьаьнга а хьашто йоцуш верг. Ал-Къадир. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочург. Ал-Мукътадир. Шен ницкъ чӀогӀа болуш ницкъ луш верг. Ал-Мукъаддим. Хьалха ваккха хьакъ верг, хьалха воккхуш верг. Ал-Муаххир. ТӀаьхьататта хьакъ верг, тӀаьхьатоттуш верг. Ал-Аввал. Ша даиманна а хилла волуш, Шен хиларан дола дар доцуш верг. Ал-Ахир. Ша даиманна а хир волуш, Шен хиларан чаккхе йоцуш верг. Аз-Захир. Шен хилар къеггина долуш, массо а хӀуманал гучохь верг. Ал-Батин. Ма-варра Ша муха ву цхьанна а ца хууш къайлаха верг. Ал-Вали. Шех тешаш берш ларбеш, царна гӀо деш, церан дола дийлирг. Ал-МутаӀали. Лакхаллехь Шен цхьа а нислур воцуш сийлахь лекханиг. Ал-Барр. Шен халкъана дика дар дукха долуш верг. Ат-Тавваб. Шен къинна дохко а бевлла, Шега гечдар доьхуш болчеран тоба къобалдар дукха долуш верг. Ал-Мунтакъим. Ӏесачу нахана таӀзар деш, чӀир оьцуш верг. Ал-Ӏафу. Шен комаьршонца къа динчарна бекхам ца беш, къинтӀера валар дукха долуш верг. Ар-Рауф. Ӏесачунна Ӏазап дан сих ца луш, Ша къинтӀера волуш, Шен къинхетам боккха болуш верг. Маликул-Мулки. Доллучу хӀуманна тӀехь куьйгалла дар Шегахь бен доцуш волу паччахь. Зул-Жалали вал-Икрам. Вазаллин а, сийлаллин а Да. Ал-Мукъсит. Шен лаьшна юьззина йолу нийсонца кхел еш верг. Ал-ЖамиӀ. Къематдийнахь дерриге а халкъ хьесапана гулдийр долуш верг. Ал-ГӀанийю. Шен халкъера хӀумма а оьшуш воцуш хьал долуш верг. Ал-МугӀнийю. Шен лех шена луург хьал долуш веш верг. Ал-МаниӀ. Лай Ӏазапах хьалхаваккхар шегахь бен доцург. Ад-Дарру. Шен луучунна цхьа а дуьхьало йоцуш, зе, таӀзар дан йиш йолуш верг. Ан-НафиӀ. Шен луучунна цхьа а дуьхьало йоцуш, пайда бан йиш йолуш верг. Ан-Нур. Стигаланий, лаьтта а охӀла шен нуьрца ийманехь нисдеш верг. Ал-ХӀади. Нисбан лууш, Ӏилманца, Ӏамалца даггара къахьоьгуш берш, Ша реза волчу нийсачу некъа тӀехь нисбеш верг. Ал-БадиӀ. Масал эца хьалха хилла хӀума а доцуш, Ша кхоллар долийнарг. Ал-Бакъи. Ша бен кхин Дела а воцуш, шех тера хӀума а доцуш, даим вуьсур верг. Ал-Варис. Доллу хӀума дӀадаьлча а тӀаьхьавуьсу верг. Ар-Рашид. Элчанаш бохкуьйтуш, цаьрга жайнаш диссош, шен халкъ нисдеш верг. Ас-Сабур. Ӏесачу нахана таӀзар дан сих ца луш, собаре верг.